ได้อัปเดตระบบได้ถัดมาครับก็คือจะเป็นในส่วนของระบบของเราครับครอบคลุมทุกแผนกภายในองค์กรเลย ตั้งแต่แผนกบุคคลนะครับแผนกบัญชีการเงินหรือว่าจัดซื้อหรือว่าเซลล์เองนะครับก็คือสามารถใช้งานระบบของเราได้ถัดมาครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเทมเพลตครับของเราก็คือจะเป็นในส่วนของฟอร์มที่เรามีให้นะครับเทมเพลตของเราเนี่ยตัวนี้ก็ดีในส่วนของพวกที่เป็นแผนก HR แผนกเซลล์จัดซื้อหรือว่า Marketing แล้วก็ Accounting ครับซึ่งแต่ละฟอร์มเทมเพลตตรงนี้ครับคือเป็นเทมเพลตที่เรามีการสร้างขึ้นมาแล้วคุณลูกค้ามีความประสงค์อยากจะได้ระบบของตัวนี้ไปใช้เลยแบบไม่อยากสร้างเองอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Add-on เพิ่มครับอันนี้ครับก็จะถ้าเป็น HR ก็จะเป็นตั้งแต่บันทึกข้อมูลพนักงานนะครับทำใบลาใบ OT ออนไลน์นะครับรวมไปถึงเช็คในส่วนของพวก Pay Slip อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้แล้วก็ถ้าเป็นแผนกเซลล์เองก็จะเป็นในส่วนของพวกเรื่อง CRM นะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับทำ Buy Quotation หรือว่าทำในส่วนของพวก Sale Order นะครับรวมถึงถ้าเป็น Accounting นะครับก็จะเป็นแบบ Invoice ใบกำกับภาษีเป็นต้นสามารถทำในรูปแบบลายกระดาษได้เลยถัดมาครับระบบของเราครับก็คือจะจัดเก็บข้อมูลไว้ที่คลาวด์นั่นเองครับในรูปแบบคลาวด์ของเราก็คือจะใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของทาง AWS หรือว่าทาง Amazon นั่นเองครับซึ่งคุณลูกค้าสามารถไว้วางใจได้เลยว่าระบบข้อมูลเนี่ยมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วในรูปแบบคลาวด์นี้นะครับของเราก็คือจะอยู่ในรูปแบบ Amazon เนาะก็คือสามารถแชร์ข้อมูลเก็บไว้ในโฟลเดอร์แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ได้เลยสามารถค้นหาได้ง่ายเลยครับไม่ต้องมาแบบเข้าไปในโฟลเดอร์นี้แล้วเราหาชื่อไฟล์โฟลเดอร์นี้ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับถัดมาครับอันนี้ในระบบของคลาวด์เราครับเรามีค่าใช้จ่ายก็คือเป็นไลเซนส์เนาะเราจะอยู่ที่280 บาทต่อเดือนครับต่อผู้ใช้งานนะครับก็อันนี้ก็ในส่วนของตัว280 บาทตรงนี้ครับลูกค้าก็จะได้ในส่วนของตัวเบสิกฟีเจอร์ที่เราได้พูดกันไปเมื่อตอนต้นไปนะทั้งหมด21ฟีเจอร์ลูกค้าสามารถใช้งานได้ครับสำหรับถัดไปครับระบบของตูนก็คือจะมีในส่วนของที่เป็นการทดลองใช้งานได้ด้วยนะครับใน30 วันถ้าหากคุณลูกค้าอยากลองไปเล่นตัวระบบของเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาแวะเยี่ยมชมที่บูธของทางเราได้นะครับอยู่ที่บูธ J006 นะครับแล้วก็ตรงนี้บูธของเรามีกิจกรรมในการเล่นวงล้อลุ้นรับรางวัลใหญ่ด้วยนะครับก็คือเราจะมีรางวัลแจกให้กับผู้ลูกค้าผู้โชคดีครับที่มาเล่นกิจกรรมในบูธของเราก็จะมีวงล้อลุ้นรับพวกลำโพงมาแชลหรือว่าหน้าจอแล้วก็เมาส์ไร้สายครับลองไปเล่นกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับในการให้ข้อมูลของทางระบบของทาง SAO Neo ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนมีคำถามสอบถามก็สั่งถามได้นะครับค่ะมีคำถามไหมคะมีคำถามไหมเอ่ยโอเคค่ะไม่มีนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพัชรวัตรด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอเคค่ะสำหรับเซสชันต่อไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายภาษาอังกฤษนะคะในหัวข้อ understanding and avoiding mobile blind spot นะคะค่ะแล้วก็สำหรับเซสชันนี้ตรงบริเวณเก้าอี้ด้านหน้ายังสามารถมานั่งได้อยู่นะคะ The next we will proceed with an English presentation on the topic understanding and avoiding mobile blind spot. The session will be delivered by Mr. Joseph Pepano, Senior Product Manager at Berry Mobile Company Limited. ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon. My name is Joe Capano. It's a pleasure to be back in Thailand. It's been about 5 years since I've been here. I apologize, I can't speak in Thai, so I'll do the best I can. I'm a senior product manager at IBM for IBM's unified endpoint management and endpoint security product called NAS360. And I'm here with our business partner, Berry Mobile. We're in booth J06 over by the entrance to building 7 or hall 7. So if you'd like to speak with us after the presentation, we'd be happy to talk with you. What we're going to talk about today is what IBM believes are the challenges managing and securing mobile devices for corporations. And specifically what we call those problems collectively is the mobile blind spot. The mobile blind spot is any loss of visibility, loss of control, loss of protection on a mobile device
that puts your company's data at risk or your employee's identity at risk, or frankly causes any kind of downtime, loss of productivity for your employees. Now, for the way we see things, or the way we see mobile threats, what typically is the reason for these mobile blind spots is the broad attack surface of mobile devices. So they are much more difficult to defend and therefore easier to attack than a traditional endpoint like a Windows laptop or a Mac laptop device. And I'll get into some of the details on why the mobile attack surface is so broad. So kind of to try to bring kind of a little bit of analogy to this so it's easier to understand. So what is a mobile blind spot like? Well, one way to look at it is it's like driving your car at night with the lights off. So if you do that, there's going to be something bad that happens to you eventually, right? So most people typically would not do that, right? Another way to look at what these mobile blind spots represent is it's like having a lock on the front door of your house but having no lock on the back door, right? So that wouldn't make sense. And so the way we see that with a lot of our clients is they'll have very, very sophisticated defenses for their laptop devices, Windows and Mac. They'll have EDR, XDR, they'll have SIMs, they'll have IDPs deployed, and they'll have all those systems integrated together. But the mobile devices will be off on an island by themselves. So essentially, the back door is open. Right? The mobile devices, although they're computers that are accessing corporate data, they aren't nearly as well protected as the corporate laptops. And for that very reason, more and more attackers will attack the mobile devices because they know those devices are less well defended. So they represent an easier point of entry for the attacker. Another way of looking at mobile blind spots is it's like driving a truck. So if you've ever driven a truck, a big truck, you'll know that it's very, very difficult to see what's behind you. There's some big mirrors, but you can't really see very well. And that comes into play when something does go wrong, or you suspect that something may have gone wrong, and now you need to investigate and you need to go into the forensics and really understand the scope of the threat, the breadth of the threat, the depth of the threat. And oftentimes it's difficult to get all the different telemetry you need, especially for mobile devices, in order to do the proper analysis. So just to give you one quick example, if I have a piece of malware on a mobile device, probably the first question that I'm asking is,